Fógréir le Ginny nar airí leis an áhuair chun ornaí na man Bandeagánaigh a chadú san Eaglais Chaitliceach. Bhí deithnear ar Warden Commission ag Johnny an Cinniú agus í litir a tháinig ón fapa mí níor gur le seachtar in ainarún agus duine bháin ar a son. Níor tugadh míniú faoin bhirt eile. Rinneú náb ard ar áhuair ó na milliún Catholicí timpeall an Doing. I féfhís a dá curí gas, rinneú taide le Heeney ar fud na tíre a bhíon gríomhach ag clachtú Catholicus. Dúirt na heasa sé fan ceadaithe go mór siad ar son ornaí na man mar Bandeagánaigh. I nóhain a teag fás agus ag farbeirt le méad na Eaglais Chaitliceach ag Easlú, artar ar an chuine seo mar thion a léiríonn tásaíochtaí na hinstitúide agus iad géirí farúlachta agus patriarchacht an realagan a choinneal agus a chiomhnú. Cúis eile a tugadh don chuine na tradiisiún na hinstitúide a choinneal slán. Fur an pointe seo frithreagairt agus sálas curtha ar nósanna na Eaglaise sa 100,000 bliain agus mrá ag clachtú garnam an Bandeagánaigh. Builtar an cinniú seo le déama atá far leathan timpeall an Doing. Leis an comisiún seo bhí mrá na Eaglaise ag súil le go mbeadh fáilte curtha rampú ról níos larnaí a ghlacu le stíit an realagan. Anuas ar seo, tá grúpaí gríomhaithe ar fud fad na cruinne ag léirú mí háisteach leis an cinniú. Ag rá gur chóir go mbeadh chó inanas inscinna i bhain. Lóir ar uachtarán na Héireann Mary Macalise ar an ábhar fásta ag ceistú táhacht an chuine agus an tíanú céad is fiche ina marna muid.